Hambai joto no. Tini 30 January 2022, sal kaham sal. Bo sari kchang wo tini chung ro Bru Songrongma Mthoh ebong bini affiliated organization, jothakrome Bru Chudri Mthoh, Bru Juai Mthoh, Bru Broi Mthoh ebong Bru Kormochari Mthoh, joutho babe tero chini Bru dominated para, so-called Jolai para wo chung ro phai ye kau salaimo panda achouhlai ha. Ro chung kau salaimo panda achouhlai thing yo motamuti sotpasek chung ro gathering khe ha chini Bru. Ebong ro phaimo ni chung mukho uddesyo, chung nuh ha je sara Tripura bepi yo koyekta jaga, jemon Jolai ebong tarpore Ompi, Babusai ebong Omorpur sonnikote wo chini Reang dopha bai Jamatia dopha moddhe ekta ha la ye, ekta misunderstanding, bul bujabuji ebong abo dokhol no tui ye, kisuta bak bitonda theke suru khe ye, kisuta ongi bongi pho no chung onglai ha. Abo somporke tini ro chung Jolai para wo chung chini mthoh ni madhyome ro para ni jara probin, jara senior citizen, jara abo ni somporke jara sinai rao bai chung salai ha. Abo ro chung ekta no chung proman mai ha je abo je jaga dokhol khe tongmo, ba jaga dokhol jeta chini Reang rao khe tongmo, Bru rao khe tongmo, abo porompora babe chini chirachorito ancestor rao no chung abo chini abo jaga no dokhol khe tong ou. Onnai babe ba illegally babe sa chini Jamatia takhu rao abo no encroach khe ni chesta khe ha. Abo bo ye tini chung ro bo Jolai para wo chini bo mthoh ni pokho theke, bishesh kore Jamatia ni hoda theke suru khe ye chini Council of Tiprasa hoda ni jara bibhinno rokom committee leaders tongnai rao no ang as a nini joint convener hisabe joto no kchaing chung ou. Chung bo ni bepar wo taoh wo chung pho 23 tarik wo ekta chini Doshomi Reang para wo chung aro kau salai ha, ebong ekta mohot siddhanto la ha, until unless jotokhon chung achouh salai ye amicable settlement khe jora, abo no kuno somproday, abo ha jeta disposed land, abo no je keha pho no ta tang sa di, ro Jolai ni Bru rao, taoh tini chung NC khe ha, chung taoh pho no chini Bru rao abo rao chung thanng pho thanng sa ya, tang pho tang sa ya. Kintu ang bo ye tini ro chini bo organization ni kau salaimo panda theke chini Jamatia takhu rao no pho kabo nai, nrao pho no taoh wo abstain tong ni ongthou, biroto tong ni ongthou, abo no kuno rokom taoh wo housa housi tong thou, bibhinno charta jaga no chung bo dei khe sa ou, ebong ang chini joint, ang joint convener hisabe convener ang phaiyong Birendra Tripura, bung pho no nischoi nuh nai, bung no ang kabo nai, immediate jeta chini bibhinno committee leaders rao no bo information ri ye, chung bo charta jaga ni bagoi bo dispose ong tongmo, abo no amicable settlement khe na bagoi achouhlai na, abo dei khe achouh ye chung amicable settlement khe mai nai hing ye chung diro biswas, ang bo ye tini chung ro Jolai para ni pokho theke chung joto no tre wa bari khe ye, khakchangma yaphai ye, kha kaham yaphai ye, bo no message tini chung ou. In addition, chini moddhe domestic violence ebong family crime koyekta tong ou, abo pho no domestic violence ebong family crime, abo pho no chung achouh salai ye ekta amicable settlement nai, bo no chini diro biswas. Asuh sa ye no, ro phainai chini Jolai para ni takhu khu rao, ro soto soto jara ongshogrohon khenai rao, brao no ang bari bari khe kha kaham khakchangma yaphai ye, aini kauthai thai no message rimo.